Hello, my wonderful people. My name na Uwam. This video na about registration of documents, your resident permit for Kommune. So some of my followers send me the video wey Cocolet do. Dem say dem watch and dem send me the link, make I watch the video. That na truth. So I go watch the video. Although for her video, she talk say one of her friend still talk about the thing. Some people come dey insult her. If una remember, my people, few months ago, I do the same video, explain to people say if you get resident permit for Italy, you go renew am. You get new one wey be say e different from the one wey dey your Kommune. E dey very important say that new resident permit wey you get, wey you go collect from Questura, that document, carry am go Kommune, go register am. So wetin Cocolet talk na the right thing. When I even post that video few months ago, some believe, some don experience am. Some people talk say na lie. While some talk say their Kommune go bring letter come notify them, they come, you know, register their document. While some talk say na Questura go notify Kommune say this person don get new document. That one I no know. But wetin I know na be say you wey get new resident permit, you carry am go Kommune wey for get resident, go register am. Some talk say na lie, say they don dey Italy for 30 years, 15 years, 25 years, say nothing like that. My brothers and sisters, the fact say you don spend many years for Italy, you don spend 25 years, 30 years, 20 years, e no mean say you know everything wey dey happen for the country. E dey possible say person wey be say enter the country 2 years ago, 3 years ago, 4 years ago, wetin e know because e don experience am, e dey possible say you no know. So make we try dey learn. If you no know say maybe you feel say no be true, try go Kommune, go verify, go ask information. So wetin Cocolet talk na truth. Although her friend own, I no watch the video, but wetin she herself talk na true. So my people, if you dey Italy, you get new document. Maybe if you get 6 months later, they come grant your asylum, give you documents, maybe 5 years, or maybe you convert your document, or maybe you first get illimitata, you come apply for 10 years document, or your children document, you renew am, you renew your document. So any new document wey you get wey different from the one wey dey for Kommune, Questura give you new document, e dey very important say that document, carry am go Kommune wey you for get resident, make dem register am for ground, so that the document wey dey with you, e go be the same thing with the one wey dey Kommune. Because some people now, they get new documents, they just comot, they no go register am. So for your Kommune for get resident, for their system, document wey dey with them no be the same thing with the one wey dey with you. If na for those wey be say they go renew their own, e don expire. Meaning say wetin dey for Kommune system, the document wey dey with their system, e don expire. And your hand, you get new document, but you no go register am. So for Kommune system, the document wey dey with them, e don expire or no be the same thing wey dey with you. E dey very important say we go go register am, so that for a Kommune system, the document wey dey there go be the same thing with the one wey be say e dey with you. So thank you very much, my sister Cocolet. Wetin you talk na truth, and you use am see advise people because na your own experience. Thank you and remain blessed.